Ka ye yãnd n tar maan. Fo neng wã pa tek tɩ n bilg wẽndrbe kurkurã nemdã fo n wõbe tɩɩb nambã argelse fo n di pʋg-kopa parsɛn namba fo n koos n di n deeg tɩɩb nambã zĩisã ne n pãngã tɩ b tar arzɛk yĩnga. A fo me na n tʋg n pʋga a Adem n kẽng Wẽnnaam ning taoorẽ n tʋg n boosdẽ tɩ Wẽnd yaa fo zagsã wall fo tara la fo yẽbdame n weg neb sõor wãna n dees parsɛl namba. Arzɛk wall fo bĩng bãnk wã la fo yẽbgame n maan kom-bi sõor wãn wãna tɩ b yɛ kɩɩb namba n kʋb ba namba n kʋb ma namba n dees arzɛgsã yẽbg n paase wẽn fo me na n sakame n ki kũum malɛka sã n na n wa ree fo me yõorã fo me na n sakame sɩd kẽng laasre n tʋg ãnd kabrẽ wã a wiyo pa zemsdɛ rabbi wa wẽnna baasd neere ma wa yɛta biiga tɩ laasr ka n pa tar yel-sõmd n tõe n kõ fo sẽn tõe n kẽng zĩig n tʋg n bao yel-sõmde bɩ f kẽng tɩ sã n yel-sõmd wɛɛngẽ n pa kõt f yel-sõmd ka ye bala mam menga baoodame meng t'a noog n kẽngã ma wã ne baaba nengẽ tɩ baaba yetɩ yẽnda sẽn zĩ wã yẽ baooda meng dũni menga fo maanda yɩ f nonglem n yɩɩd maamu pa sokd laasr ka fo sã n tʋg n bao yel-sõmda f ma nengẽ n pa paam mam neng n lasa t'a kẽem tɩ kẽeka yɩɩ baa fʋi ay neda bʋgda wa n bʋyame t'a na n kẽnga bugme t'a noog n dɩk sora n tugd bugum wã a sɛga a zo nongã yembre la a soka tɩ m zao maana wãna tõnd n na mi n na taab n tʋmd Wẽnnaam tʋʋma la d tʋmd lislaangã dĩin tʋʋma fo yella maana wãna alkiyam ka la a zao wã yẽle tɩ a tẽe ne tʋʋmã pɛɛsame la yel-sõmda yembr n mank yẽnda la a kẽnga a ma nengẽ tɩ bõos yel-sõmda a pa paame kẽnga baab nengẽ a pa paame Wẽnd bʋyam mosã tɩ mam sã n kẽnga bugum la a zao wã yɛɛle mam yella ne fo yella fãa yaa yembre mam n tʋʋmda b pɛɛsame la mikame tɩ yel-sõmda yembre tãng la mam tara yel-sõngã yembre la mam tara a pa yɩ wagdrdɛ pa yɩ yaoodɛ pa yɩ tẽn-kãn wẽedɛ mam yel-sõmda yaa yembre la m zõ-nongã sãn ne mam na n basa tɩ d fãa kɩ b kɛpɛ kẽng bugum wã yaa sã n yẽ woto bɩ fo reeg mam yel-sõm yɛngã yaa n lok f rella yaa n kẽng arzẽn wã tɩ mam na kẽng bugum wã tɩ neda basa meng n loe tẽngã na n pʋʋs Wẽnnaam barka zoodo zoodo bõe yĩnga Wẽnd yĩnga yella sã wa n tɩ yãk ning tɩ b togs naab Wẽnd bãnge tɩ neda rɩka a yel-sõmdã n kõ a ma-biiga t'a na n lok n kẽng arzẽna la yẽ kẽng bugum wã la Wẽnnaam yɛɛle tɩ sã n yaa nimbãan-zoeega maama Wẽnnaam nimbãan-zoeeg n yɩɩd yãmb fãa sã n yaa yolsgo maama Wẽnnaam yolsg n yɩɩd yãmb fãa maama Wẽnd yolsg n yɩɩd yãmb fãa la mam sã n mik tɩ fo sũurã pʋgẽ nimbãan-zoeeg n be ne fo zao wã n tʋg n ta degré kãngã a wiyo mam sɩd kõona sore a kẽng arzẽn wã t'a noog n yãgemd n tʋgd arzẽna la maana wãna a zo-nongã fo yĩmda fo zao wã yelle la la yetɩ wallay t'a pa yĩm ye tɩ sũ-noogã n dépaase soaba Wẽnde n boosd fa ne f zɩslmã ne f tõogã tɩ f yaa f m ma-biiga yaa f m zao wã yolsem zao wã t'a ne maam tɩ na taab n kẽng arzẽna la Wẽnnaam yeelem sʋk fo me n dat n bãng yella billa kae mam nimbãan-zoɛɛga la m tẽeg tɩrg yɩɩra yãmba ay naag y taab n yiib fãa tɩ y kẽng arzẽna. Allahu akbar zoodo Wẽnd yĩnga zoodo Wẽnd yĩnga d yɩ taab nonglem Wẽnd yĩnga Wẽnna baasd neere Wẽnna kod limaangõ salli ala rasul d yols taab dɛ. Wallahi segdame tɩ d yols taaba. Tɩ d sã n yols taaba. Naam. Bũmb ninga d sẽn data wẽnd sã n sakd paamdem. Hal sõma. Wa d pa baasd ne zu-beedi. Wallahi sika be. Tũur yeel pa namsda Firaun a soetaane. Ay. Ned sẽn ya kõta la a ya wẽn-kɩɩsa. Naam. A soetaane yetɩ ne yaa Israɛla soaba. Allahu akbar. La lug keenem soab sẽn tũud wẽnde ay yẽ iblis pa yaa yẽ soaba la yelle. Allahu akbar. Paam gomda sõma dɛ. Faamdame wallahi. Ned sẽn ya kõta Naam. n ya nimbãan zoata n yolsd nebã la a ya wẽn-kɩɩsa yẽ na n soetaan zoata yẽ soaba. Allahu akbar. Puisque yaa ket n pẽe ne wẽnd zu-noog paam. Allahu akbar wallahi sika be. La ned sẽn pʋʋsdẽ Naam. la a lot noore n yãkd zakã la a yaa nug keelem soaba sũ-keele neda a pa zot biig nimbãanega, a pa zot pag nimbãanega, a pa zot yak nimbãanega, a pa zot nin-kẽem la pʋg-yãng nimbãanega, a taoog ka be yaa dũniyã bal la a baooda baa sã n pʋʋsd n ta zugã wãada yẽ iblis pa zot yẽ soab ye puisque yaa na n baas zu-beed pʋgẽ. Allahu akbar sika be. Pa na n baas zu-beed pʋgẽ. Wallahi. Wẽnna baasd neere. Amin. Wẽnna ket tɩ zoe taab nimbãanega. Amin. Salli ala rasul. Sallim. Tɩ m kõ fo a nabilaye Musa. Wallahi kodo sawadgo. Nin nin-kẽena yelle la bɩ loogẽ. Welsin kodo. Nabilaye Musa yẽ re yikdame n kẽed tãensã pʋgẽ Naam. n tũud wẽnde. Alimul alama. Daar yembre nabilaye Musa yikame n na n kẽ weoogã n tũ wẽnde. Naam. A tʋg n mika nin-kẽemã yembr weoogã tẽn-sʋka t'a be wẽnnaam tũud n pʋgs na maan yʋʋm pisi la zak. Naam. Yaa no-loeere, yaa pʋʋsgɔ, yaa subhanallah alhamdulillah maanego. Allahu akbar. La neda yaa nin-kẽemã yaa la Musa. Musa sẽn tʋgd wẽnnaamã tũudem zĩigẽ wã. Naam. B sã n tʋg n taa bɩ f togs wẽnnaam tɩ m tara tʋlsem ne yʋʋm pisi la zaka. Naam. Tɩ m baoosd wẽnnaam tʋlsmã la tʋlsmã nan pa loke. Allahu akbar. La Musa sok nin-kẽemã tɩ fo tʋlsmã yaa bõe. La nin-kẽemã yaa la Musa tɩ yʋʋm sẽn ka tɛk la woto. Naam. M dog tɛka n pa paam biila la ye rogmã ka ye. Allahu akbar. Yãog n tara bãngrɛ. Naam. N dat biis na rɩk n bãngrã faado. Allahu akbar. Tɩ m baoosd wẽnd sẽn na maan yʋʋm pisi t'a sõngem nin-biiga n nan pa paam bii. Allahu akbar. A Musa sẽn loog n tʋg n gom ne wẽnde a Musa pa togs neda tɩ n tʋʋmde ye. Ay. Wẽnnaam mengã n lebg n soka Musa. Naam. Musa fo sẽn wa n wat ka wa rĩnga nin-kẽem pa tolg fo maamã wẽnnaam nengẽ. Allahu akbar. Bãngem naabã wẽnde. Aha la a Musa yeele wẽnnaam tɩ nin-kẽemã tõlg maam. Naam. La mam miyame tɩ nin-kẽemã sẽn wa n gomda yãmb baa wẽnd wʋmda a gomda Naam. n yɩɩd maamã Musa. Allahu akbar. Yaa rĩng la sẽn pa togsa. Sika be wallahi. La wẽnd yeela Musa. Naam. La tʋm-tʋmd yẽ tɩ la tɩ b sã n tʋm fo bɩ f taase. Sika be. Baa maamã wẽnd sã n wʋmame. Naam. Yaa tɩ la ne foomã Musa b sẽn tʋm fã taas tʋm-tʋmda. Allahu ma ala rasuli illa al bala. Billi wallahi sida. La Musa yeta kota yaafa. Allahu akbar. La wẽnd yetɩ m yaafame Musa b sã n kẽng bɩ f yeel nin-kẽemã. Naam. T'a sẽn kot n baood bũmb ning tɩ bii la a baood yʋʋm pisi la zaka yeel nin-kẽemã t'a pa na n paam biida la ye. Allahu akbar. N pʋd n pa daana a poorẽ zugu tɩ bii bɩ b la a ma ning wã bii ka ba ye kelg wẽnd yeela dɛ. Hal sõma. Fo na n bãngame tɩ pa pʋʋsga dɛ. Ay. D zoe taab nimbãanega. Sika be. A Musa sẽn lebge t'a yeela nin-kẽemã tɩ wẽnnaam tɩ m togs fo. Naam. A tɩ f kiide tɩ f pa tar bii. Allahu akbar. Fo ma ning wã pʋgẽ bii ka ba ye. La neda yeela Musa tɩ yẽ pʋʋsd wẽnd barka. Naam. Wẽnd sẽn pʋd n tõog n bãng tɩ yẽ dɛbame wã. Wẽnd sẽn bãng tɩ yẽ dɛbame la yaa bii la a pa na n paama. Naam. Yẽ pʋʋsda wẽnd barka. Allahu akbar. Yẽ pa mi tɩ yẽ valɛɛrã pa yaa alhãn-kãngã fãa jaa wẽnd me yame tɩ yẽ dɛbame pʋgẽ. Allahu akbar. A yẽ wẽnnaam yẽ pʋʋsd wẽnd barka t'a Musa looge sẽn wa n zems yʋʋmã wã ra wa sẽn lebg n kuli. Naam. Sẽn wa n zems yʋʋmã wãna a pagã rɩka pʋga Allahu akbar. N dog biribla. Ya lil ajab. Tɩ neda yãma ne bii pa yɩ. Yʋʋm a tã pagã leb n dɩka pʋga n dog bia to. Allahu akbar. Yel solma. N leb n dɩk pʋg yɛsa n dog biiga to, kɔmba tã. Allahu akbar. A nin-kẽem yetẽ pa fasem yel-kãngã dɛ. Wallahi. Wẽnnaam menga yɛɛla tʋm-tʋʋma tɩ yẽ ye wẽnd pa na n tɩ m na n dog bii ye tɩ mam pagã yaa wa leb n dog biiga. Tɩ zeezi sã n gomda tẽeg f yam sõma. Hal sõma wallahi. Burkĩnd meng sẽn wa n da tar n da bɩ a piida a yiiba. Burkĩndã meng sẽn wa n bɩ a piida a yiibu tɩ alqur'an kareng ka be, tɩ burkĩndã bɩ a piida a yiibu tɩ nabiyaam hadis namb ka be, tɩ burkĩndã bɩ a piida a yiibu tɩ sũnna nin bida la farid meng ra ka be, tɩ b rogd kõm bãmb pʋta tẽne, a talata, a arzuma, a sibri, a tɩɩga, a tɩ-raoogo, nebã roga burkĩn bii sẽn yaa halal kõmba b zagsã pʋsẽ. Wallahi sikabe. Ka wadgo. La yaa alqur'ana karengã wĩndgã misã wã sẽn me wã wĩndgã n yãk misã kẽerb alkaab namba n demont alkaab namba kẽer meng n tʋg n digl taoor tɩ misrã meng yaa toore rɩ wĩndgã. Allahu akbar. Puglgã da fũudgã wĩndgã, fu-bɛda yaɩlgã wĩndgã, takbi wogda zaabã wĩndgã, tapi namba sõor ka tɛk raasã pʋgẽ wã wĩndgã la yood bɩ fiig zagsã pʋsẽ la b yet tɩ b ra yeele. Wallahi na yela. Tɩ b sã n koosd n bala tɩ f yaa lislaama. Wallahi patigi. Na n yeelame. Hal sõma ba taag na kelme. Basɛ tɩ d yeele tɩ sẽn yaa zu-noog soaba n yaa pag n yaa rao n yaa zu-noog soaba pʋr kɛɛ yẽna fãagã mengã n yi mosɩɩbã pʋgẽ. Wallahi sikabe. Wẽnna baasd neere. Amin. Ba neb neeme a pag pa yoode, yẽ meng pa yoode. Wallahi sikabe. La pagã roga kõmba tãra wẽnd sẽn yeela tʋm-tʋʋmã poorẽ t'a pa na n paam bii. Allahu akbar. Tɩ nebã wa leb n yaa Musa n yeela Musa, Musa sã n kẽng wẽnda kosg zĩig n bɩ f sʋk Wẽnnaam ne hikma n ges tɩ m paama kõmba tãabde. Wallahi segdam ta su. La m pa me yella bili la Musa tɩ sʋk wẽnd la wẽnd yeela Musa t'a sã n kẽngẽ tɩ g n yeel nin-kẽemã tɩ daara yembre bãmba wa n bɩ a zãma kẽeng pʋgẽ tɩ mosɩɩb wa yik tɩ ned fãa zoet n baooda menga la nin-kẽem kʋrd yembre n da be zãma wã pʋgẽ. Nin-kẽemã maka zoees n maoog konge n wi tɩ nebã tab nin-kẽemã n pʋgle. Allahu akbar. Yaa yẽ nin-kẽemã n lebg n dɩk nin-kẽem ning sẽn lʋyã n tall n kulsã zakẽ n tʋg n maneg n tɩpɛ n sao ko n kao rɩɩb tari pa tɩ nin-kẽem kãngã zĩnd yẽ nenga hal wa paam laafɩ. Nin-kẽemã wa n paam laafɩ na n kula daar yaa nin-kẽemã yɛɛla lame tɩ Wẽnna kõf rogem. Allahu akbar. T'a yeel tɩ amina nin-kẽemã leb n yɛɛla yaa tɩ Wẽnna kõf rogem. T'a yeel tɩ amina tɩ nin-kẽemã leb n yɛɛla tɩ Wẽnna kõo rogem. T'a yeel tɩ amina nin-kẽemã sẽn wa yee noorã naas n soab tɩ Wẽnna kõo rogmã a tẽega maama Wẽnnaam sẽn yɛɛla Musa t'a yɛɛla t'a pa na n paam biiga. Allahu. Naas n soaba nin-kẽemã pa yet tɩ amina ye. Allahu akbar. Yaa rẽ n kɩt m tɛka kõmba tãabo. Allahu akbar. Rẽ n kɩt m tɛka kõmba tɩ yaa tãabo la ka nin-kẽemã Wẽnna kõf kõmba sã n taar ne noor kobga t'a reeg tɩ amina amina kõmb kobga fãa gil kɛtɛ a rogda la dũni ka la yaa sẽn ki. Allahu akbar. Bõe n yik Wẽnnaam bʋʋda zĩ-kãngã a zoaya ned nin-bãaneg n tɩp neda sẽn pa tar pãng soab n kõ rɩɩb tari. Allahu akbar. Tɩ tõnd salaam aleykum wa bɛɛd noẽ wã sũyã pʋgẽ pa ta ye. Wallahi kabe. Rɩ n tɩg n dɩk n tʋg n lob kur-kʋɩmba ku-bell wã la b sã n seg fõma biiga salaam aleykum. Allahu akbar. Salaam aleykum tɩ yã wa ye kʋm soaba tɩ fo rɩ n tɩgɛ wẽnd meng yĩnga hal sallmã menga pa rat n kõ ned ye. Wallahi sikabe. Sallmã sẽmple sẽn pa raada la tɩ b ra kõ ye tɩ ya kifr kʋa. Wallahi sikabe. Nimbãan zoɛɛga bɛ. Kabe. Nong taaba bɛ. Wallahi kabe. Bɩ nabiyaam Mohamad gomda y tõog n yika lame. Ay pa yik. Bɩ Wẽnnaam goma y tõog n yika lame. Abadan. Nabiyaam yẽla sẽn yeel Wẽnnaam pʋʋsg la telgr bɩ a yĩnga tɩ yẽ wẽen ne naab ning sẽn naan yẽ naam Mohamada ad zẽna y kõn kẽ abada. Allah. Rɩlame tɩ y kõa sɩd ne Wẽnde. Fo pʋʋsg pa tõe tɩ f paam arzẽna. Abadan. Fo no-leer pa tõe tɩ f paam arzẽna. Fo zug wognem pa tõe tɩ f paam arzẽna. Gaf namb waoog f roogem pa tõe tɩ f paam arzẽna. Kẽra na n kẽng mak pa tõe tɩ f paam arzẽna. Hatta tu'minu, rẽndame tɩ y yɩ kõ sɩd kõtb ne Wẽnde. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Ma takbir. Allahu akbar. Tɩ wala tu'minu hatta tahabu. Naam. Wa y kʋ yɩ sɩd kõtb ne Wẽnde me abada, rɩlame tɩ yɩ taab nonglem. Allahu akbar. Nong taab bɛ. Eh ka. Bɩ hadis kãngã yẽesame. Ay ababi. A pa yẽesa, a pa na yẽesa, pa tõe yẽesa. Abadan. Bukhari, Muslim, Tirmisi. Tikabe. Tawadwo. Fo sã n wa yã neb yiib sẽn tar taab gĩim Naam. tɩ yel islam la poorẽ la pa zems taab ya pʋ-yakabo. Wallahi tikabe. Yaa b menga intérêt yĩnga la ka alqur'an yãngã pʋgẽ Wẽnnaam kõn yet mumin namba tɩ b zems taaba gade Wẽnnaam wi-yẽnga n leb n yeel aya ra tɩ yaa tɩ yõs y taabe. Wallahi pa yete. Rɩ pa be Wẽnd ka fo. Abadan kabay. Ya rabbi, Wẽnna baasd neere. Amin. Salli ala rasul. Sallim. Dɩla d sã n yɩ beene baa mikame tɩ yaa minita wãna. Naam. Yɩ taab nonglem Wẽnd yĩnga. Wẽnd pa rɩk rẽnd dogl ãdem-biisã yẽ yende. Ay. Hal n tʋg n tãag rũm-mugdã. Tikabe. Wẽnd yɛlame tɩ b yɩ taab nonglem waa b sakame n yɩ taab nonglem me. Wallahi tikabe. Fo sã n kẽnd tẽngã pʋgẽ daa ning f na tʋg mik ba-bia. Naam. Ha. Ba-bia. Allahu akbar. Baasa kõmba tɩ b reemd nin taaba. Allahu akbar. Hal n embrasd taaba. Wallahi tikabe. Weoogã pʋgẽ f sã n kẽnda fo wat n tʋg n yɛɛme tɩ gũurã. Naam. Bãmb taoogame n yãk sore n yãk zu-raoog soaba tɩ yẽ be taoor tɩ sẽn kell pʋgda. Wallahi woto tikabe. Gũurã. Wadgo. Nem baa salem saasã b sakame n na n naag taaba. Naam. N tʋg n dɩk sʋʋrɛ sẽn ki walma rɩɩb gɩrga walma mui sẽn dʋgɛ n naag taab n tall n kẽes b roogẽ wa n dɩ. Allahu akbar. Ya woto. A. Naam. M sẽn kõda fo n gese ba bia alqur'an ya alqur'an bʋgõ. Wallahi ya. Baasa kõmba tara alqur'an la. Ay. Nabiyaam la b sik n kõ baasa kõmba ne salem saasa bɩ. Abadan. Tɩ b sik alqur'an n kõ yãmb Mohamada. Naam. N sik Mohamada n kõ yãmba ãdem-biisi t'a sagl yãmb ye tɩɩga taaba yɩ taab nonglem Wẽnd yĩnga tɩ tʋʋmã yĩnga tɩ b yet lay lay lay. Allahu akbar. Wakat kãngã salem saasã n são bɩ neba. Bamba san. Alim ta san san. La dee tɩ d na n tʋg n naaga taab Wẽnd arzẽna pʋgẽ. Naam. Yãmb n pa rat taab dũni ka yã wã soab ne yã wã soab pa rat n yã taab abada. Naam. Miskãensã rẽmb ne miskãensã rẽmb pa rat n yã taabe ned fãa wãagd kudeta sẽn na yel tɩ miskãngã lʋɩ tɩ tõnd rɩ wa zẽkre zĩri zugu. Wallahi. La dee tɩ d na n tɩ naaga taab n kẽ arzẽn yɛngã pʋgẽ. Patun. Wẽnd pa sakd rille. Abadan. Baa dũni ka yam soab sã n wa maan rɩ. Naam. Ned sã n wa maan yel kãng buudi bɩ tɩ pa yam soab ye. Wallahi ni kam zuwa sama. A fo kẽngdame n tʋg n da baas koabga. Naam. La f ra yuus koabga n da noos koabga. Naam. Yẽes koabga n na n naag bãmb bab naasã rʋʋgã yembr pʋgẽ tɩ fo na n goolame. Naam. Bɩ yaa tɩ fo pa tar yam ye. Ya gainga wallahi. Bal baas ne yũus pa tõe n naag taab ro-yɛnga. Abadan patun. Yẽes ne yũus pa tõe n naag taab ro-yɛnga. Ay. Noos ne yũus pa tõe n naag taab ro-yɛnga. Patun yi wallahi. Yam soaba tõe n wɛlga yũusã roog toore. Naam. Baasã roog toore, noosã roog toore, Naam. yẽesã roog toore. Allahu akbar. Wadgo. Wẽnd tẽ tɩrg yɩɩda yãmb dɛ. Tikabe. La nebã yiibã n na n zab taaba zãma yiibã n na n zab taab ye tɩ pa rat taabe n dat n kʋ taab tɩ Wẽnnaam mi bũmb ning sẽn be b sũyẽ wã la a na n tʋg n naag b taab roogã yembre tɩ b kʋ taab bii. Abadan wen faman zindai. Yaa rɩ la sẽn pĩnd yeele modg n gãe taab n yɩ taab nonglem Wẽnd yĩnga. Allahu. Tao tɩ y nan pa kida. Naam. Wẽnna baasd neere. Amin. Ma biisã yiib sẽn zab taab n pa gomd nin taaba pʋg taabã yiib sẽn zab nin taab n pa gomd taaba. Naam. Yagsã yiib sẽn zab nin taab n pa gomd taaba. Wallahi summa wallahi. Naam. B ra sãmb tɩ pʋʋsgã na n fãag bãmb de. Abadan. B tar tɩ nan ba b sã n tõe bɩ b rɩgs n bao neb n pʋɩ. Allahu akbar. La b rɩgs pʋʋs la a sẽn bao neb n kõ. Ha. Sor ning sẽn tʋgd misir wã n yi tɩ b zak wã tʋgd misir wã. Naam. B me lalg n baar misir wã la b ra kẽng ye. Allahu akbar. Tawadgo. La wuglu nyor ning barke. Amin sã n pa sãam bɩ modg tɩ manege tɩ kẽerb reng wã tõog n tʋg n sãam hal n tʋg n tõk zɩɩm mabiiga. Allahu akbar. Tɩ kẽerb reng wã tʋg n sãam hal n tʋg n tõk b rogdba. Naam. Tɩ le vɩ menga tẽ pa gomd ne yẽ sẽn gomd ne vɩ menga tara sẽn pisi gũnda. Allahu akbar. Puisque le vɩ sẽn wat ne ide namb ninga pa sakd tʋʋm menga la yelle e wẽnna baasd neere. Amin. Sõngo dĩnã neere mabiisi lamba tɩ sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Di sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Wote maane a faana ne aliyu badri sõnga dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Sõngo dĩnã neere mabiisi lamba tɩ sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Di sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Di sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Hasane Husaini ne Ammaru Yasiri sõnga dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Sõngo dĩnã neere mabiisi lamba tɩ sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Di sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Di sõngo dĩnã neere mabisi lamba di sõngo dĩnã neere wẽnd yĩnga. Salmanu Fariso ne Abu Zarri sõnga dĩnã neere. Wẽnd yĩnga. Sõngo dĩnã neere mabiisi lamba tɩ sõng kai yãnd n tar maan. Allahu akbar. Fo neng wã pa tek tɩ n vil wẽndrde. Waoogame. Kurkura nem dɔ fo n wõbe. Nam hal sõma. Tɩɩb namba argse fo n di. Hal sõma. Pʋg kopa parsɛn namba fo n koos n di. Hal sõma wallahi. N deeg tɩɩb namba zĩisã ne n pãngã tɩ b tar arzɛk yĩnga. Wallahi woto maan pa. A fo m na n tʋg n pʋga Adem n kẽng Wẽnnaam ning taoore n tʋg n boosd n tɩ wẽnd yaa fo. Wallahi ya goama. Zagsã walla fo tara la fo yẽbgame n weg neb sõor wãna n dees parsɛl namba. Allahu akbar. Ya rẽnde ka wallahi. Arzɛk walla fo bĩng bãnk wã. Nam. La fo yẽbgame n maan kom-bi sõor wãn wãna tɩ b yã kɩɩb namba n kʋb ba namba n kʋb ma namba n dees arzɛk sẽn yẽbg n paase. Allahu akbar pates. Wẽn fo m na n sakame n ki kũumã laka sã n na n wa ree fo m yõora fo m na n sakame sɩd kẽng laasre n tɩ zãnd kabrẽ wã a wiyo. Ya goama wallahi. Pa zemsda. Ai. Rabbi wa wẽnna baasd neere. Amin. Ma wa yɛta biiga tɩ laasr kam pa tar yel-sõmd n tõe n kõ. Allahu fo sẽn tõe n kẽng zĩig n tʋg n bao yel-sõmde. Naam. Bɩ f kẽng tɩ sã n yel-sõmd wɛɛngẽ n pa kõt f yel-sõmd ka ye. Bala mam menga baoodam meng t'a noog n kẽngã ma wã ne baaba nengẽ. Tɩ baaba yet tɩ yẽnda sẽn zĩ wã yẽ baooda menge. Allahu akbar. Dũni menga fo maanda yɩ f nonglem n yɩɩd maam Allahu akbar. Pa sokd laasr ka. Sikame. Fo sã n tʋg n bao yel-sõmda f ma nengẽ n pa paam mam neng n lasa. Pa tõe n yãk nin ye wallahi. T'a kẽem tɩ kẽeka yeta baa fʋi. Allahu akbar. Ay neda bʋʋda wa n bʋyame t'a na n kẽnga bugme. Nam. T'a noog n dɩk sora n tugd bugum wã a sɛga a zo nongã yembre. Nam. La a soka tɩ m zao maana wãna tõnd n na mi n na taab n tʋmd Wẽnnaam tʋʋma la d tʋmd lislaangã dĩin tʋʋma. Nam. Fo yella maana wãna alkiyam ka. Allahu akbar. La a zao wã yɛl tɩ a tẽ ne tʋʋmã pɛɛsame la yel-sõmda yembr n mank yẽnda. Allahu akbar. La a kẽnga a ma nengẽ n tɩ bõos yel-sõmda a pa paame kẽnga baab nengẽ a pa paame. Nam. Wẽnd bʋyam mosã tɩ mam sã n kẽnga bugum la a zao wã yɛɛle mam yella ne fo yella fãa yaa yembre. Allahu akbar. Mam n tʋʋmda b pɛɛsame. Nam. La mikame tɩ yel-sõmda yembre tãu la mam tara. Allahu akbar. Ta wadgo. Wallahi wel sẽn kõdo. Yel-sõngã yembre la mam tara. Ya gomde. A pa yɩ wagdr dɛ. Abadan. Pa yɩ yaood dɛ. Ai. Pa yɩ tẽn-kãn wẽed dɛ. Abadan. Mam yel-sõmda yaa yembre. Allahu akbar. La m zao-nongã Nam. sãn ne mam na n bas tɩ d fãa kɩ d kɛpɛ kẽng bugum wã yaa sã n yẽ woto bɩ fo reeg mam yel-sõm yɛngã yaa Nam. n lok f rella yaa n kẽng arzẽn wã tɩ mam na kẽng bugum wã. Allahu akbar. Tɩ neda basa meng n loe tẽngã na n pʋʋs Wẽnnaam barka. Allahu akbar. Zoodo. Akbar. Zoodo bõe yĩnga wẽnd yĩnga. Sikabe wallahi bela gomda. Yella wa n tɩ yãk ning tɩ b togs naab wẽnd bãnge tɩ neda rɩka a yel-sõmdã n kõ a ma-biigã t'a na n lok n kẽng arzẽna la yẽ kẽng bugum wã. Nam. La Wẽnnaam yɛɛre tɩ sã n yaa nimbãan-zoeega maama Wẽnnaam nimbãan-zoeeg n yɩɩd yãmb fãa. Sika be wallahi. Sã n yaa yolsgo. Naam. Maama Wẽnnaam yolsg n yɩɩd yãmb fãa. Alimul alama tibsdo wallahi. Maama Wẽnd yolsg n yɩɩd yãmb fãa. Naam. La mam sã n mik tɩ fo sũurã pʋgẽ nimbãan-zoeeg n be ne fo zao wã n tʋg n ta degré kãngã. A wiyo mam sɩd kõona sore a kẽng arzẽn wã. Allahu akbar, naam. T'a loog n yãgemd n tʋgd arzẽna la maana wã na n zo-nongã fo yĩmda fo zao wã yelle la. Allahu akbar. La yetɩ wallay t'a pa yĩmb tɩ sũ-noogã n dépassé. Sika be. Soaba wẽnde. Naam. N boosd fa ne f zɩslmã ne f tõogã. Naam. Tɩ f yaa f mabiiga yaa f m zao wã yolsem zao wã t'a ne maam tɩ na taab n kẽng arzẽna. La Wẽnnaam yeelem sʋk fo me n dat n bãng yella billa kae mam nimbãan-zoɛɛga lame tɩ tɩrg yɩɩra yãmba ay naag y taab n yiid fãa tɩ y kẽng arzẽna. Allahu akbar, atakbir. Allahu akbar, zoodo. Allahu akbar. Wẽnd yĩnga. Sika be bela gomda. Zoodo. Naam. Wẽnd yĩnga. Allahu akbar. D y taab nonglem wẽnd yĩnga. Hal soma. Wẽnna baasd neere. Amin. Wẽnna kod limaangõ. Amin. Salli ala rasul. Sallim. D yols taab de. Wallahi segdam tɩ yols taab. D sã n yols taaba. Naam. Bũmb ninga d sẽn data Wẽnd sã n sakd paamdem. Hal soma. Waa d pa baasd ne zu-beedi. Wallahi sika be. Tũur yelle pa namsda Firaun a soetaane. Ay. Ned sẽn ya kõta la a ya wẽn-kɩɩsa. Naam. A soetaane yetɩ ne yaa rẽndã soaba. Allahu akbar. La lug keenem soab sẽn tũud Wẽnde ay yẽ Iblis pa yaɩs yẽ soaba la yelle. Allahu akbar. Paam gomda sõma dɛ. Famdame wallahi. Ned sẽn ya kõta n ya nimbãan-zoata n yolsd nebã la a ya wẽn-kɩɩsa yẽ na n soetaan zoata yẽ soaba. Allahu akbar. Puisque yaa ket n pẽe ne Wẽnd zu-noog paam. Allahu akbar, wallahi sika be. La ned sẽn pʋʋsdẽ la a lok noore n yãkd zakã la a yaa lug keelem soaba sũ-keel neda a pa zot biig nimbãanega, a pa zot pag nimbãanega, a pa zot yak nimbãanega, a pa zot nin-keem la pʋg-yãng nimbãanega, a taoog ka yaa dũniyã bal la a baooda baa sã n pʋʋsd n ta zugã wãada yẽ Iblis pa zot yẽ soaba ye puisque yaa na n baas zu-beed pʋgẽ. Allahu akbar, sika be. Pa na n baas zu-beed pʋgẽ. Wallahi. Wẽnna baasd neere. Amin. Wẽnna ket tɩ zoe taab nimbãanega. Amin. Salli ala rasul. Sallim. Tɩ m kõ fo a nabilaye Musa. Wallahi kodo sawadgo. Nin nin-kẽena yelle la bɩ awgd loogẽ. Welsin kodo. Nabilaye Musa yẽ ra yikdame n kẽed tãensã pʋgẽ. Naam. N tũud Wẽnde. Alimul alama. Daar yembre nabilaye Musa yikame n na n kẽ weoogã n tũ Wẽnde. Naam. A tʋg n mika nin-kẽemã yembr welgã tẽn-sʋka t'a be Wẽnnaam tũud n pʋgs na maan yʋʋm pisi la zak. Naam. Ya no-loeere ya pʋʋsgɔ ya subhanallah alhamdulillah maanego. Allahu akbar. La neda yaa nin-kẽemã yaa la Musa. Musa sẽn tʋgd Wẽnnaamã tũudem zĩigẽ wã. Naam. B sã n tʋg n taa bɩ f togs Wẽnnaam tɩ m tara tʋlsem ne yʋʋm pisi la zaka. Naam. Tɩ m baoosd Wẽnnaam tʋlsmã la tʋlsmã nan pa loke. Allahu akbar. La Musa sʋk nin-kẽemã tɩ fo tʋlsmã yaa bõe. La nin-kẽemã yaa la Musa tɩ yʋʋm sẽn ka tɛk la woto. Naam. M dog tɛka n pa paam biila la ye rogmã ka ye. Allahu akbar. Yãog n tara bãngrɛ. Naam. N dat biis na rɩk n bãngrã faado. Allahu akbar. Tɩ m baoosd Wẽnd sẽn na maan yʋʋm pisi t'a sõngem nin-biiga n nan pa paam bii. Allahu akbar. A Musa sẽn loog n tʋg n gom ne Wẽnde a Musa pa togs neda tʋm tʋʋmde ye. Ay. Wẽnnaam mengã n lebg n sʋka Musa. Naam. Musa fo sẽn wa n wat ka wa rĩnga nin-kẽem pa tolg fo maama Wẽnnaam nengẽ. Allahu akbar, bãngd naabã Wẽnde. Aha la a Musa yeele Wẽnnaam tɩ nin-kẽemã tolg maam. Naam. La mam miyame tɩ nin-kẽemã sẽn wa n gomda yãmba Wẽnd wʋmda a gomda. Naam. N yɩɩd maama Musa. Allahu akbar. Yaa rĩng la sẽn pa togsa. Sika be wallahi. La Wẽnd yeela Musa. Naam. La tʋm-tʋmd yẽ tɩ la tɩ b sã n tʋm fo bɩ f taase. Sika be. Baa maama Wẽnd sã n wʋmame. Naam. Yaa tɩ la ne fooma Musa b sẽn tʋm fã taas tʋm-tʋmda. Allahu ma ala rasuli illa al bala. Ballig wallahi sida. La Musa yeta kota yaafa. Allahu akbar. La Wẽnd yetɩ m yaafame Musa b sã n kẽng bɩ f yeel nin-kẽemã. Naam. T'a sẽn kot n baood bũmb ning tɩ bii la a baood yʋʋm pisi la zaka yeel nin-kẽemã t'a pa na n paam biida yɛla ye. Allahu akbar. N pʋd n pa dãana a poorẽ zugu tɩ bii be b la a ma ning wã bii ka ba ye. Kelg wẽnd yeela dɛ. Hal sõma. Fo na n bãngame tɩ pa pʋʋsga dɛ. Ayi. D zoe taab nimbãanega. Tɩ ka be. A Musa sẽn lebge t'a yeela nin-kẽemã tɩ Wẽnnaam tɩ m togs fo. Naam. A yetɩ f kiide tɩ f pa tar bii. Allahu akbar. Fo ma ning wã pʋgẽ bii ka ba ye. La neda yeela Musa tɩ yẽ pʋʋsd Wẽnd barka. Naam. Wẽnd sẽn pʋd n tõog n bãng tɩ yẽ bɛbame wã. Wẽnd sẽn bãng tɩ yẽ bɛbame la yaa bii la a pa na n paama. Naam. Yẽ pʋʋsda Wẽnd barka. Allahu akbar. Yẽ pa mi tɩ yẽ valɛɛrã pa yaa alhãn-kãngã fãa jaa Wẽnd me yame tɩ yẽ bɛbame pʋgẽ. Allahu akbar. A yẽ Wẽnnaam yẽ pʋʋsd Wẽnd barka. T'a Musa looge sẽn wa n zems yʋʋmã wã ra wa sẽn lebg n kuli. Naam. Sẽn wa n zems yʋʋmã wãna a pagã rɩka pʋga Allahu akbar. n dog bi-ribla. Ya lil ajab. Tɩ neda yãma ne bii pa yɩ yʋʋmã tã pagã leb n dɩka pʋga Naam. n dog bii yeto. Allahu akbar. Yel solma. N leb n dɩk pʋg yɛsa Naam. n dog biig to kɔmbã tã. Allahu akbar. A nin-kẽem yetɩ yẽ pa fasem yel-kãngã dɛ. Wallahi. Wẽnnaam mengã yɛɛla tʋm-tʋʋma tɩ yẽ yẽ Wẽnd pa na n tɩ m na n dog bii ye. Naam. Tɩ mam pagã yaa wen leb n dog biiga. Bɩ sã n gomda tẽeg f yam sõma. Hal sõma wallahi. Burkĩnd meng sẽn wa n da tar n da bɩ a piida a yiiba. Naam. Burkĩndã meng sẽn wa n bɩ a piida a yiibu tɩ alqur'an kareng ka be. Naam. Tɩ burkĩndã bɩ a piida a yiibu Naam. tɩ nabiyaam hadis namb ka be. Tɩ burkĩndã bɩ a piida a yiibu tɩ sũnna nin-bida la farid meng ra ka be. Naam. Tɩ b robd kõm bãmb pʋta tẽne. Naam. A talata, a arzuma, Naam. a sibri, Naam. a tɩɩga, a tɩ-raoogo. Naam. Nebã rogã burkĩn bii sẽn yaa halal kõmba b zagsã pʋsẽ. Wallahi tɩ ka be t'a wadgo. La yaa alqur'ana karengã wĩndgã misã wã sẽn me wã wĩndgã n yãk misã kẽerb alkaab namba n de monte alkaab namba kẽer meng n tʋg n digl taoor tɩ misrã meng yaa toore rɩ wĩndgã. Allahu akbar. Puglgã da pʋʋlgã wĩndgã fu-bɛda yaelgã wĩndgã Naam. Takbi wogda zaabã wĩndgã tapi namba sõor ka tɛk raasã pʋgẽ wã wĩndgã la yood bɩ ya fiig zagsã pʋsẽ la b yet tɩ b ra yeele. Wallahi na n yeelame. Tɩ b sã n pʋʋsd n bala tɩ f yaa lislaamã. Wallahi pa tɩ d na n yeelame. Hal sõma pa taag na kelme. Basɛ tɩ d yeele wallahi. Tɩ sẽn yaa zu-noog soaba Naam. n yaa pag n yaa rao n yaa zu-noog soaba pʋr kɛɛ yẽna fãagã mengã n yɩ mosɩɩbã pʋgẽ. Wallahi tɩ ka be. Wẽnna baasd neere. Amin. Ba ned neeme a pag pa yoode yẽ meng pa yoode. Wallahi tɩ ka be. La pagã rogã kõmba tãra Naam. Wẽnd sẽn yeela tʋm-tʋʋmã poorẽ t'a pa na n paam bii. Allahu akbar. Tɩ nebã wa leb n yaa Musa n yeela Musa Musa n sã n kẽng Wẽnda kosg sĩig n bɩ f sʋk Wẽnnaam ne hikma n ges Naam. tɩ m paama kõmba tãab dɛ. Wallahi segdame t'a sʋk. La m pa me yella bili t'a Musa tɩ sʋk Wẽnd la Wẽnd yeela Musa t'a sã n kẽngẽ Naam. Tʋg n yeel nin-kẽemã tɩ daara yẽmbre bãmba wa n bɛ zãma kẽeng pʋgẽ Naam. Tɩ mosɩɩb wa yik tɩ ned fãa zot n baooda menga la nin-kẽem kʋrd yembre n da be zãma wã pʋgẽ. Naam. Nin-kẽemã maka zoees n maoog konge n wi Naam. Tɩ nebã tab nin-kẽemã n pʋgle. Allahu akbar. Yaa yẽ nin-kẽemã n lebg n dɩk nin-kẽem ning sẽn loyã Naam. N tall n kulsã zakẽ n tʋg n maneg n tɩpɛ n sao ko n kao rɩɩb tari pa tɩ nin-kẽem kãngã zĩnd yẽ nenga hal wa paam laafɩ. Naam. Nin-kẽemã wa n paam laafɩ na n kula daar yaa nin-kẽemã yɛɛla lame tɩ Wẽnna kõf rogem. Allahu akbar. T'a yeel tɩ amina nin-kẽemã leb n yɛɛla yaa tɩ Wẽnna kõf rogem. Naam. T'a yeel tɩ amina tɩ nin-kẽemã leb n yɛɛla tɩ Wẽnna kõo rogem. Naam. T'a yeel tɩ amina nin-kẽemã sẽn wa yee noorã naas n soab tɩ Wẽnna kõo rogmã.